Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Shakesa. Sorry, że tak dawno nie było odcinka, ale nie opłacało mi się nagrywać odcinków co 2 dni i zdobywać ten 2 czy 3 paski. I tak to zdobyłem 24 level, nic lożku nie zrobiłem, sam klucz, który to był postać 21 albo 22 bodajże. Zdobyłem sobie kluczyk do drugich lożków i zaraz do tego przejdziemy, ale patrzymy sobie do zbrojowni. Tutaj sobie mikstureczki już w tamtych dniach pozbierałem, wytrzymałość 28 i pokażę wam co zdobyłem, no i co tu mam na sobie założone. Szczęście, wytrzymałość 27, zręczność, nic nie mam, dobra. Czepek to mam zręczność 34, no dobrze w miarę. Tutaj mam na pierśni mam 30, zręczność też dobrze. Tutaj rękawiczki postarałbym się o jakieś lepsze albo jutro, albo kiedyś, nawet w lożkach jakiś epic dostać rękawiczki jakieś, bo to szczęście 13, coś tam, budki lepsze dostałem, co ostatnio w tamtym odcinku, że miałem 4 bodajże, no to zmieniłem sobie na 27, łuk jakiś lepszy, to sobie teraz zmieniłem w karczmie, to dostałem 30, zręczność tu mam 32, tu mam 13, tu mi coś lepszego by mi wydropiło i zręczność 32 i dajmy tak, tutaj mam zręczność 400, dajmy sobie to, mam zręczność 409 i tutaj mam tutaj siła ok, likwidujemy i wkładamy to tu. No i jest pięknie, gity z majonezy. Sprzedajemy to, troszkę golda mamy. Mamy troszkę golda, to sobie powpłacamy. O, już tutaj jak były te duże pasek, to zmniejszyli. Poprawili serwer. Lepszy jest serwer, już poprawili wszystko. Karczma też tak nie do końca jest jeszcze dobra, ale jest. No to jak to wypiję, to przyjmę, to już później nie będę mógł przyjąć. Ale zawsze na telefonie sobie dokończę, zawsze grzybka daję czy coś i później mi to wszystko ładnie znika. Wszystko tutaj sobie w siłę troszkę rozszerzymy. I wytrzymałość, szczęście bym troszkę sobie poprawił, tu mam na łuku szczęście. Wytrzymałość i szczęście 44, no to dobra, będą kryciusie siadały. Tutaj sobie porozdajemy troszkę, może w szczęścia, już nie mam i tak pieniędzy. Tyłki jakiś za badziewie to jest wytrzymałość 54, 50, ale nie będę brał. 28, 34. To też w karczmie dostałem. Wszystko praktycznie z karczmy mam. Tutaj parę rzeczy, tylko zbrojowni niby słabe wszystko. Mamy tak, jesteśmy na pozycji, jak widzicie, 2000. No tam 2466, 20% obrony, 14 klasera. No i tutaj mam te poteczki, to zaraz kogoś na arence zaatakujemy. Może 24, 19 tutaj się pląta, to powinien go z palcem w tyłku pokonać. 10 000 ma wczytywanie, coś. Wszystko ładnie chodzi. O, myślałem, że nie pokonam, ale coś mam. Cicho dźwięki. Dam sobie na 40. Ok. No to do gildii sobie przejdziemy. Gildia, wszyscy aktywni są w gildii. Piszemy siema, nagrywam, pozdro. Pozdrow, płacimy trochę złota w gildii, płacamy 24. Aktywność z spotami trochę kiepsko stoję. Jeden grzybek, jakiś
Kościół wpłacił 649,26. Troszkę tu powpłacali ludzie, ale przejdźmy do lożków. Tak na to czekałem, aż miałem ochotę tą baschę zaatakować, ale sobie myślę, nie, opanuję się. Teraz my odcineczkę zaatakujemy. Ładnie. Pięknie, pięknie, pięknie. Oj, co to? Siła 18. Rękawiczki jakieś z burdelu dostaliśmy. Od razu sprzedajmy je w ciul. Lożki, przejdziemy do lożku. Dalej. Do wojownika. Uniczek, uniczek, uniczek po 1000, po 1000. Nie. Tego sobie zostawimy i jedziemy do tych pierwszych lożków. Przecież to ma 20 level, to ja go z palcem w środkowym w dupie pokonam. O, kryciak. Jeszcze raz. Ja ryb, jaki łuk. Stać. To ja jakieś kara. Dlaczego nam nie da jakiegoś itemku lepszego, jakieś takie gówno? 30 lożki. Może dobijemy dzisiaj Yeti. Yeti ma który? 20 bodajże 4, taki sam. szczęście. Postać. O, poprawili, że jak atakujesz i wejdziesz, to później kogoś innego atakujesz. Bo przedtem pokazywało jedno i to samo. Szczęście 105. Nie. Też to sprzedamy. No i niepotrzebny jest mi ten napierścionek i pany. Za przeproszenie, bo i tak go nie używam. Nie będę używał, to jest tylko szczęście, nie? To jest po co to? Przejdźmy od razu. No, 24 to ten będzie miał 26, 28. Ujujujujuj, powinien go spokojnie pokonać. 28 lochy, a ten ma który? 28. 26. Tego pokonałem. Pięknie, pięknie. No i znowu szczęście. Tandetne to takie wszystko, ale dobre po szczęściu. No i tak to ja bym wszystkie szczęście założył, to bym gówno miał. Cholerstwo. Ale sprzedamy to. Idziemy do lożków, czyli tu jest 8, czyli szaman w dół. Próbuję go zaatakować. Uj, bony. No 2 razy mnie wziął. Nie. Tak, ostatni atakujemy tego i tyle. Muszę go pokonać, muszę. Cholera. Jeszcze ostatni, 2 razy. Co? Ja rypię. Dobra. Nie będę tracił grzybków. Tutaj sobie damy karczmę. Przyjmujemy. O, grzybeczek. Będziemy mieli jednego grzybeczka. 2 minuty. Ciszonkę. Sorry za dźwięki. Poprzewijamy trochę. I będziemy mieli jednego grzybka. Tutaj połowa, już 2 minutki. Szybciutko sobie załatwimy to. I tutaj i koniec. Będzie więcej kredytów. 3, 2, 1. Już powinno być więcej kredytów. Czego nie mogę zrobić więcej kredytów?
Jojej, pewnie tu nie można przewijać. Coś mi się tak zdaje. Ale dobra, rypać to. No wpłaty troszkę kiepsko, ale dobra, wpłacimy te 90. Wpłacamy. Wpłać, no i mamy 0. Dobra, moi mili, to by było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcineczku. Do następnego odcinka. Cześć!